Jonga manje-ke phake uthembisile sithi save me thatha sibeka-ke kwezenzekayo kwisithili sikaJonyana. Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikaJonyana. Ezini. Kodwa uhlala usazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? 17 imizuzu umphulaphula kube ethe phansi imbika 8 o'clock sisemetele eMiddleburg nabo ke namhlanje banematch abanayo against gender based violence eqoqozelelwa ke iHope Harbour sinqobela ke noSisi Phango Msacholoba esuka phake kwiHope Harbour sizawuva banzi match le abanayo namhlanje ngaba ke izawuqhubha njani. Sisi Phango masibulise sithando sami enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele komphulaphula kweVukani FM ngale mini namhlanje. Mandibulise kuwe msasazi, ndibulise nakwi-team yakho e-studio. Ndibulise nakwabaphulaphuli abamamelele ezindlini namhlanje. Nkosi kakhulu sibulele ngexesha othe wabeke usiphalo nako lapha ke enkqubeni. Sijonge kwimatch eniyenzayo ngale mini namhlanje ungakusikrobisele nani ndiyaqonda ke ndibona uPurple phaa malume ingathi unxityiwe uPurple namhlanje hayi sisonke so as ilizwe libamba i-national shutdown bonke abantu bayaphakama besithi kwanele nani nibona into yokuba kufanelekile nibeke nani nenze intshukumo kulo mhlaba waseMiddleburg ni-Hope Harbour. Ungakusicacisele ngeprogram yenu nenjongo zokuba nani nibe niyashukuma namhlanje? Enkosi kakhulu sisi. Sikunye ne-Hope Harbour, we were very moved when we saw that with social media Women for Change initiator i-national shutdown kunye ne-national petition for gender-based violence. Sesa moved kakhulu because currently eMiddleburg, not only eMiddleburg but inqaba yethemba iphela, we are also facing the same crisis. Every week kuphuma i-statement ku-announcwa umuntu ongumama oluze ubomi bakhe. Umzekelo izolo sifumene indaba ezibuhlungu kakhulu kuva eCraddock siluze usisi ona 29 years obulawe phambi kwabantwana bakhe. Last week besinendaba ezibuhlungu zomakhulu ona 75 years oye wadlwengulwa kunye nomakhulu ona 90 years ewe wabethwa. The week before besibone umntana ona 5 years eMiddleburg owe wadlwengulwa ngutata wakhe. Kwakunye nomntana o-disabled naye ebeke wadlwengulwa. So siye safeel ngathi we need to stand up nathi, we need to join le movement because we are really facing le crisis siyinqaba yethemba. So ilonto ebangele size ne-idea yematch. So namhlanje imatch izawuba isenzeka, uzawuqala ePT Stadium opposite i-Rand Office ngo-9 AM. Kuzawudityanwa khona ngo-9 AM umatshwe kuyiwe ecourt. All right, ingabe ikhona i-theme eninayo mhlawumbi kubantu abafuna unijoyina kule match? Ewe siswam sinaye u-theme ngu-all black with a touch of purple uba umntu unayo. All right, malum siyayithanda lento because isinikeza nditsho ngusisi sisithetha ngavoice iyi-1 kwisithili sikaJonyane whether umdala okanye wenza umncinci but sonke namhlanje sidibene kwaye ke sithetha ngelizwi elinye sisithi no kwanele siyazibona ezi ziganeko ziyenzeka within our community asikwazi ukuthula sithi cwaka so ndibone loo nto khumbula besuke komani sisemiddleburg ngoku ithi loo nto ilizwi lethu namhlanje kwisithili sikaJonyane linye sithi makuphakanywe bethunana kwanele. Ndibuya qaphela kwinto aye wazikhankanya usisi pha uthetha ngomntana ona 5 years, uthetha ngosisi ona 39, uthetha ngomakhulu ona 75. Ukubonakalisa ke wena mamtshawe into yokuba ngaba le nto ye-gender based violence ne-femicide ukubulawa kwamanina ichaphazela umntu, people of all ages. Akhathaliseki noba umncinci, akhathaliseki noba middle age, akhathaliseki noba umdala. Yilaa nto ke bendiyithetha wena mamtshawe ndisithi ukuba ngaba ndiyayicapukela kakhulu into yo-victim blame. Ufumanisa into yoba ngaba kublenywe i-victim xa uyoripota ikheyisi yokudlwengula okanye sexual harassment kubuzwa into yokuba ngaba ebenxibe ntoni na. Kuba uzawufumanisa into yokuba wena mamtshawe kuba ungumntu omtsha uzawuqonda uba mandiyeke unxiba izigcebhezana ndinxibe olu hlobo amaxhewukazi anxiba ngalo. Kodwa ke xa ufumaniseka uphinde uthi uyajonga namaxhewukazi ayadlwengulwa, loo nto ke ngoku ikunika ingqondo yento yokuba ngaba kanti it's not your own doing into
into yokuba ngaba kube kanti kwenzeka isehlo esinjeya kuwe, kodwa ke ingxaki iphi ikulo mntu wenza le nto ayenzayo apha kuwe. Yilaa nto ke bendisithi into yokuba ngaba ngelinye ixesha siyafuna uzijustify ii-actions zabantu, kodwa ke ngoku there's no reason enough into yokuba ngaba sibe kanti siyazijustifya. Isidlwingu mamtshawe iyawuhlala isisidlwingu. It has nothing to do with into ubuyinxibile, it has nothing to do with into ubuyithethile, it has nothing to do with iipost ozipostayo kwi-social media, but iproblem ikwi-perpetrator le yesi senzo. Sisi wam, amazwi okugqibela okumema abahlali banijoyine namhlanje xa nizawube nisenza lo msebenzi umhle kangaka ingaba uthini? Bendicela kwi-community yaseMiddelburg torho sisi wam siphumeni ngobuninzi ngoba siyadinga ukuvakala, sidiniwe singabantu abangoomama, sidiniwe kukungcungcutheka ngenxa yabantu abangootata. Njengoba benitshilo nani estudio, kule mihla yangoku akukhathaliseki noba unxibe ntoni, akukhathaliseki noba uphi, akukhathaliseki noba kwenzeka ntoni, but sikwi-risk nje siphila singabantu abangoomama. So besicela abantu abangootata baphume ngobuninzi, abantu abangoobhuti baphume ngobuninzi, basisapote, basibonakalise into yobana bama kunye nathi kweli xesha linzima kangaka. Nkosi kakhulu. Nguye ke lowo ke uPhangomsa from iHope Harbour eMiddelburg. Namhlanje xa beqhuba ke march ye-gender-based violence. Masibulele sisi ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Sithembe nemarch yenu namhlanje aba yimpumelelo. Enkosi kakhulu sisi, bendicela ukwenza isaziso. I-community yaseMidros, izawuba nazo ii-transport ezi-available. Zizawuqala ukuqokelela abantu nge-20 to 9 phambi kweklabhu eRocklands. Alright, okay. Vile ke nawe wena kuseMidros kuthiwa ke i-transport ikhona, ube ke uyakwazi ke ukujoyina imarch. Nkosi kakhulu sithando sam, masibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Alright, sibulele kakhulu, sininqwenelela ukuhle kuyo yonke ke le initiative niyenzayo. Ingathi ke uThixo anganipha amandla ukuba niqhubeleke ke nisenza umsebenzi omhle. Enkosi kakhulu bhuti wam. Alright, all the best. Alright. Malume imizuzu